Ӑсталӑх ӑмӑртура туптанать. Тӗп хулари 61-мӗш шкулта ӑс пухакансем Мускавра пӗчӗк футбол енӗпе иртнӗ турнира хутшӑнса малтисен ретне тӑнине пӗлтернӗччӗ эпир. Халӗ вара Раҫҫейри чи вӑйлӑ ушкӑнсемпе выляса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ҫамрӑк футболистсем патне хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен футболистсем чӑннипех те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма пултараҫҫӗ. 3 ҫул каяллах Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑва хутшӑнса кубок ҫӗнсе илнӗ вӗсем. Хальхинче вара хастарсем Атӑлҫи тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлесе бронзӑпа таврӑннӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри финал вӑййисене чи вӑйлӑ 56 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче малти рете тухма, паллах, ҫӑмӑл пулман. Ҫӗнтерӳре хапха сыхлакан Иван Захаровӑн тӳпи те пысӑк. Ун ӑсталӑхӗпе яваплӑхӗнчен чылай килне каччӑ аван ӑнкарать. Пӗчӗкренех футболпа кӑсӑкланаканскер вӗренсе пӗтерсен тренер пулма ӗмӗтленет. Тӗп хулари чи пысӑк шкулсен йышне кӗрекен вӗрентӳ учрежденийӗн ертӳлӗхӗ вара ачасене аталанма мӗнпур майсем туса пама тӑрӑшать. 3 спортзал, футбол лапамӗ, бассейн пур кунта. Каҫсерен те ӑсталӑха туптас текенсем валли часах стадионта ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра пӗлтерчӗ.